reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, husu ba Ministériu Justisa atu hadi'a kondisoens atributu ba guarda prizionais sira. Segunda-feira ne'e, liuhusi intervensaun iha plenária, deputadu Natalino dos Santos levanta asuntu kona-ba atributu ba guarda prizionais sira, inklui fundus ba deslokasaun munisípiu, bainhira lori rekursu sira ba halo julgamentu iha munisípiu. Ministru da Justisa atu haree kondisoens liuliu ba guarda prizionais sira, sira simu farda, atributu sira-nian ne'e la kompletu. Sira simu sira kalsa ho kamiza, maibé sira-nia boña la simu, i sira-nia botas mós la iha, sapatu. I sapatu agora balu tinan rua, tinan tolu naklees tiha ona. Tanba ida-ne'e atu husu para atu tau atensaun ba ita-nia kuadru prizionais sira ne'ebé servisu iha ne'ebá. I lamenta tebetebes kuandu bainhira sira halo deslokasaun, ka lori rekluzu sira atu ba halo julgamentu iha tribunál móvel, sira la hetan perdian. I às vezes sira uza sira-nia osan, mak bele hola hahán ho bee, i sira mós, às vezes sira maka hola fali hahán ba, kuandu liha iha dalan hola fali hahán ba prezu sira. Tanba ida-ne'e hakarak husu ba Ministériu Justisa atu haree asuntu sira-ne'e importante tebes. I Tanba ne'e nia husu ba governu liuhusi Ministériu Justisa tenke tau atensaun imediatu ba guarda prizionais sira-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.